Уның ғүмер юлы Тамара Ғаниева, кем ул Мостай Кәрим, башҡорт уҙаманы, шиғыр итеп яҙған, хисен уйлағанын. Кем ул Мостай Кәрим, ул олоҡ ҙур шағир, талант иәһе, үҙе йомарт, сабыр. Кем ул Мостай Кәрим, ул аҡыллы кеше, ил һәм халыҡ өсөн һәр эшләгән эше. Кем ул Мостай Кәрим, алдан күрә күҙе, ул йылмайһа балҡый бөтә донъя үҙе. Кем ул Мостай Кәрим, ул ғорур сәмле, уның ғүмер юлы беҙҙең илдең йәме. Рус түгелме, ләкин Россияның һыуын эскән сағылдарҙаймын, нисек үҫә, мин ерҙә шулай үҫкәнмен. Хаҡлымын тимен үҙемдә, әгәр сағыл имен ашытам, тамырҙарым 4 бат әүәл Мәскәү менән барып тоташҡан. Ер шарының картаһына ҡараған яҡшыға, Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлана, әйҙә япраҡ аҡҡандың бер япрағы ни бары, аҡайының бөйөкләсә шунда эшле ғары. Беҙгә яҡын бигерәк тә Мостай Кәрим олатта, шиғырҙары, йырҙары тыуған илде умаҡтай. Мостай бабай үҙе шағир, үҙе яғы ветеран, ашыштарҙы илде һаҡлап, ҡоросҡа бандай торған. Шағир олатай бер көндө беҙгә ҡунаҡҡа килде, шиғырҙарын һөйләнеү булды шундай күңелле. Бүлмәбеҙҙең бәләгенә портреттар төҙөлгән, бер башҡорт әһелдәре тигән яҙыуҙар өйрәнгән. Без баҡсаға йөрөй, хатта хәрефләрҙе өйрәндек. Ҡушып уҡып һүрәттәрҙә кем икән белдек. Һул яҡта Батыр саят, ундағы Аҡмулла мулла, Бәбиш-Шагир жанындағы Вәлиди бабай була ул. Кәменең бал тамачы тәрбиәсе маҡтаны, китаптармы әсә һаҡаҡалтыҡтар, һа имден аҡнур эчеп, һәр бала ята һүҙе, алсағанда күктең үҙе, Мостай Кәрим һәм үҙем. Мостай Кәрим китабы, тәмсәнем нашылдашым, кемен илатһа мине, күзатмам күжашым, хәзерләнде үзем дә, шағыл булу үфә бу Мостай олатай күкмен, язасаҡмын шағылдалдын. Тәмсәнем иншәбин. Фәрүәс Сайфуллин сәйескәндә. Өнөмдә түгел төшөмдә, рәхәтерәк йәшәйем. Бөгөн миңә төшөмдә сәй яһаны әсәйем. Ләззәтләнеп, тел сылатып, яйлап ҡына эсәмен. Төшөм бөттө, ожмахына ҡайтып китте әсәйем. Әсәйемде һағынһам, һалҡын ғына сәй эсәм. Сәй эскәндә миңә ҡарап тора һымаҡ әсәйем. Атайым да, әсәйем дә юҡ инде хәҙер. Донъям түәл, әммә етешмәйҙер ниҙер. Етешмәй әсәм ҡулдары, һыйпамай баштан. Уны һағыныуҙан йөрәккәйем ташҡан. Етешмәй атай һүҙҙәре, күңелде асҡан. Өрлөктәге сыбыҡ та ҡайҙалыр ҡасҡан. Атайымдың йәшенә киләмен етеп, ата-әсәһеҙ ҡарттар ҙа булалар етем.